Good morning, everyone。咁今日我哋會講嘅話題係 the environment，即係中文係個環境。咁通常我哋講環境呢個 environment 嘅時候，係描述一啲大自然嘅嘢，例如呢個空氣同埋海洋。咁今日我哋主要會講一啲有啲咩環境嘅問題會傷害到我哋嘅環境，同埋有啲咩解決方法可以拯救 the environment。咁第一個我哋會講嘅係 what environmental issues do we face？即係我哋會面對邊啲環境嘅問題。咁其實有好多嘅唔同 environmental issues，但係我哋會講呢四個。第一個係 pollution，即係污染。咁大家試下講 pollution。係，咁有好多唔同種嘅 pollution，例如可以係 air，即係空氣，呢個 marine，即係海洋，同埋第三個係塑膠，即係 plastic。呢張相裏邊係講緊一啲空氣嘅污染，即係 air pollution。咁第二個係 global warming，即係全球變暖。咁試下講 global warming。做乜嘢啊？Global warming，大家可以一齊讀。係。之後第三個係 deforestation。係。之後最後一個係 melting ice glaciers。係。咁我下邊寫咗一啲句子嘅開頭，咁你哋可以喺本簿度寫低。第一個係 a major environmental issue is，咁呢個 environmental issue 嘅意思就係一啲對環境嘅問題。之後 major 即係好重要或者好常見嘅，可以喺呢個空位度，佢講英文同埋講中文嘅。點解佢會咁？呢個位可以寫一個英文嘅字，就係 pollution 或者 global warming。你哋可以寫低第一個句子係 a major environmental issue is pollution。之後第二個係 an urgent environmental problem is urgent，即係一個好緊急嘅。之後 environmental problem 呢個 problem 同埋 issue 個意思都係一樣，都係一個環境嘅問題。咁後邊都可以寫一個，例如係 global warming。咁大家喺本簿度抄翻呢兩個句子。食完未？咁如果抄完咧，我哋會去到第二個畫面。咁啱啱講咗呢四個 environmental issues，即係一啲環境問題，係 pollution、global warming、deforestation and melting ice glaciers。
咁而家講完一啲問題，我哋會講一啲 What can we do to save the environment？呢個問題就係問緊我哋可以點樣愛嚟保護我哋嘅環境。咁我哋會講一啲3個唔同嘅 ways，一啲方法愛嚟 maintain a healthy environment。咁呢個 maintain 呢個字就係保持。之後 healthy 即係健康嘅 environment 即係環境，所以呢個係有三個方法可以保持一個healthy 嘅 environment。第一個係 reduce，咁大家試下講呢個 reduce。 reduce 係，咁 reduce 嘅意思咧喺呢度，係 use less of something。咁有冇人知呢個 less 呢個字係咩啊？真係好笑，係，咁即係就係減講緊係呢個 reduce 即係用啲咩嘢可以減少嘅。例如呢度有個例子 reduce the use of plastic straws。咁你知唔知道 plastic straws 係咩啊？呢度咁呢個 plastic 就係講做㗎，係塑膠，呢個 straws 即係嗰啲飲管。咁成句係講緊 reduce the use of plastic straws，即係嗰啲塑膠嘅飲管可以用少啲。咁你可以抄低呢個句子 reduce the use of plastic straws。好，咁好似寫完啦。咁我哋會講第二個方法，第二個就係 reuse，即係 use the things we already have again。咁呢個 reuse 嘅意思就係一啲我哋已經有嘅嘢，the things that we already have 可以再重新用多一次。回收咁大家係呢個回收就係第三個，就係 recycle。第呢個係 reuse。咁大家講一次 reuse。 reuse reuse 係。咁有啲咩嘢可以 reuse 啊？例如喺下邊有個例子可以 reuse plastic bags。有冇人知 plastic bags 係咩啊？膠袋、塑膠袋，係。咁 plastic 即係塑膠，同埋 bags 即係袋。咁我哋可以重新用一啲膠袋。咁有啲咩其他嘢可以 reuse 㗎？大家諗下有啲咩其他嘢可以 reuse？罐頭，可唔可以講多一次啊？啱啱聽唔到。我哋可以 reuse 啲咩嘢？除咗呢個 plastic bags。罐頭，
除咗 plastic bags 可以，例如可以係 plastic containers，即係嗰啲膠盒都可以係重新用多一次。咁你哋抄低呢個 reuse plastic bags or plastic containers。咁我哋而家會講第三個method，我嚟 maintain a healthy environment，就係你啱啱講係回收，即係 recycle。咁大家講一次 recycle。recycle 係呢個 recycle 嘅意思係 to create new materials from old ones。呢個 materials 就係年級嘅英文英超越咩？就係材料。咁成個呢個 recycle 嘅意思係要同呢啲舊嘅材料可以整新嘅嘢。例如呢度下邊嘅例子係 to recycle plastic bottles，即係回收一啲呢個 plastic bottles 係咩？塑膠樽都算塑膠樽。係 bottles 即係樽。咁佢呢個成句係可以回收嗰啲膠樽，可能可以整啲其他嘢。咁可以寫低呢句，最後一句係 recycle plastic bottles。咁我哋再讀多一次，呢個係 reduce， 係 to use less of something。之後 to reuse， to use the things we already have again。之後最後一個係 recycle， 係即係 to create new materials from old ones。咁呢度有一啲句子係描述緊我哋應該同埋唔應該做嘅嘢。咁第一個係 we should 嘅意思就係應該或者我哋要。之後呢度寫一個方法，之後最後一個係 to save the environment。咁呢個 save 呢個動詞有冇人知嘅意思係咩啊？save 即係抌啊！抌就係 throw，to throw。但係呢個 save the environment，我哋啱啱講過呢個 the environment 就係嗰個環境。咁呢個 save 就係保護，我哋保護個環境。咁呢句係講緊我哋應該做啲咩，我嚟保護個環境。例如喺呢個空位可以話 we should reuse plastic bags to save the environment，就係我哋應該重複用一啲膠袋我嚟保護個環境。你哋可以寫低呢一句。唔記得呢個 should 嘅意思就係應該，同埋 save 即係保護。
咁寫完嘅話，我哋輪到第二個 sentence，就係 we shouldn't。呢個 shouldn't 就係啱啱上邊呢個 should 嘅反義詞，即係個意思係唔應該。之後 because it harms the environment，有冇人知呢個 harms 呢個動詞嘅意思係咩啊？嗯，係即係破壞咯，係破壞環境，係破壞或者傷害。係傷害到個環境。咁入邊可以呢度空位可以寫我哋唔應該做啲咩嘢，因為佢破壞到個環境。例如可以寫 we shouldn't。我哋唔應該浪費紙張。係咁，你知唔知道英文點樣寫？我諗緊。浪費就係 waste。哦呢度 waste waste ，paper 係啊，啱 paper 即係字，所以成句係 we shouldn't waste paper because it harms the environment。咁可以抄低呢句。咁如果寫完嘅話，我哋再諗下有一啲咩我哋唔應該做，因為佢破壞到個環境。除咗呢個 waste paper，仲有啲咩係會破壞個環境？亂抌垃圾，well 可唔可以再講多次？亂抌垃圾係，well 抌垃圾，即係可能係喺個街度抌啲垃圾，咁個英文就係 throw 即係抌，所以 throw rubbish on the streets。streets 即係個街，所以呢個係喺街嗰度抌垃圾。咁除咗呢個咧，仲有啲咩嘢？即係將嗰啲明明可以回收嘅嘢，但你就抌落垃圾桶，最後會被送去堆填區。但係其實佢本身好似即係可以回收，可以再循環再用，或者係將入邊啲纖維取出嚟之後再做啲嘢，但係你就將佢抌落垃圾桶。係，咁你記唔記得呢個回收個英文係咩啊？回收我之前學過，但係有啲唔係好記得。咁可以睇翻嗯呢度，就，recycle 係第三個， recycle 係啊，哦係啊，啱，即係 recycle。咁你話嗰啲可以回收嗰啲材料，你抌咗落垃圾桶，所以係個英文可以講throw recyclable materials away。咁大家試下讀呢一句 throw recyclable materials away。 recycle about 我哋係呢個 materials 即係材料，同埋呢個 recyclable 即係可以回收嘅。
咁你啱啱講咗，佢抌落垃圾桶即係 throw away。其實我想講更多環保嘅嘢。咁我哋再諗下一啲，除咗呢兩個，仲有啲咩係會傷害到嗰個環境？浪費食物。係，咁你知唔知道英文點講？嗯，係 waste food。咁成句係呢啲可以喺嗰個呢個句子入邊，咁佢成句係 We shouldn't waste food because it harms the environment。老師，係，其實咧，即係我想講一個即係總結啊，得唔得？可以啊。其實即係譬如話，全球已經開始暖化，為好多市民都帶嚟好熱嘅呢一種天氣狀況。其實點解會咁熱？其實都係因為我哋自己造成嘅。堆填區已經飽滿晒，已經成為一個嚴重問題。我哋需要開發更多嘅堆填區，先至可以容納晒更多嘅垃圾。但係如果我哋真係唔好好咁去保護環境，可能將來都會成個世界變咗做堆填區。係啊。咁我哋諗下，愛嚟 prevent that from happening，我哋應該點樣做啊？我哋有啲咩方法可以愛嚟保護個環境，愛嚟 save the environment？我哋去翻上邊第一個句子，再諗下我哋可以做啲咩嘢愛嚟保護個環境。除咗 reuse plastic bags。頭先我淨係講咗話唔應該浪費紙張，但係未講完嘅。即係譬如話，如果你真係浪費紙張嘅話，咁砍伐樹木嘅問題就越嚟越多。咁你哋都知㗎啦，樹木可以吸收二氧化碳，再化嗰啲氧氣出嚟㗎嘛，跟住就可以供我哋呼吸。但係如果你砍伐佢哋，最終越嚟越少，咁嘅話，第時可能就造成咗環境污染。係，咁你啱啱講呢個 throw recyclable materials away 係我哋唔應該做嘅嘢。咁我哋依家講我哋應該做啲咩嘢啊？多啲參加綠化運動，或者環保活動咯。係咯，嗰啲環保活動或者係種植嘅嗰啲活動。係，咁你哋知唔知道喺英文點講？嗯，咁可以話係 to contribute in recycling programs。即係我哋可以參加一啲回收嗰啲活動，即係 programs。咁除咗呢個，有啲咩嘢我哋仲係可以做嘅，愛嚟保護個環境？ Recycled clothes。係啱，即係可以回收你啲衣服。其實回唔回收都其實都仲有另外一個方法嘅，即係話唔會浪費咗啲衫。即係譬如話你唔要嘅衫，你可以捐俾人或者係，但係如果抌咗佢嘅話但係佢又好新淨，抌咗佢又好可惜。但係如果佢真係好污糟嘅話，其實如果抌嘅話，唔係話唔得，但係我哋可以攞去回收，回收咗之後入邊會將
即係嗰啲工廠入邊嘅嗰啲人就會幫你將啲衫入邊剩低嘅嗰啲纖維取出嚟，另外嗰啲就廢棄佢，即係唔會話抌得咁多。係啊，呢個就係叫 recycle。咁你啱啱話都可以將嗰啲衫俾咗其他人，咁呢個英文字就係 donate。咁你可以有唔同方法我嚟處理一啲你唔要或者唔啱嘅衫，例如可以 recycle 或者 donate。嗯。咁而家我哋寫咗好多嘅唔同句子，係講我哋應該同埋唔應該做嘅嘢。咁而家我哋會讀一篇係關於我哋啱啱呢個三個唔同嘅方法：reduce、reuse and recycle。咁我哋首先一齊讀呢個第一段。咁我可以讀一句之後，你哋跟住讀。第一句係：There are 3 ways to make the earth a greener place。There are ways to make the earth Play greener 係 place. greener place。Reduce、reuse and recycle。 recycle Reduce, reuse, and recycle. When people reduce, it means they are using less of something. When people when it people means reduce, they will it means they are using less of less something. of something. This means less waste. This means less. Turning off the water when we brush our teeth is a way of reducing. Turning off the and we brush our teeth. We don't waste We don't waste water by doing this. we don't waste water by doing this. We don't want Don't waste water by doing doing this. 係，咁我哋去返呢段嘅第一句。There are 3 ways to make the earth a greener place。有冇人知呢個句子係講緊啲咩？呢個 3 ways。講 three ways 個 ways 係咩？啲嘢去保護地球。係有3個方法，係我哋 make the earth 呢個哦， greener。即係佢話，呢個我知咩意思啦，我知個咩意思啦。係呢個 greener 呢個形容詞就係，有冇人知呢個意思係咩？呢一句嘅話，可唔可以成句解釋出嚟啊？可以啊，你試下。就係我哋有3個方法可以令個地球成為一個可以綠化嘅，即係綠色，即係點講咧？即係冇咁地球係地球，令到地球改變嗰啲問題，就係成為一個綠色嘅一個地方。係啊，即係有呢個 green 呢個色就係綠色，但呢個 greener 嘅形容詞係講可能健康或者環保，即係整到嗰個地球一個更健康嘅地方。咁呢個3個唔同嘅 ways 就係 reduce、reuse and recycle。咁我哋啱啱已經解釋咗呢個3個字嘅意思。咁第二個句子係 When people reduce, it means they are using less of something。我叫你執翻蛋殼嗰啲咩咁呢個意思係咩啊？呢個第二個句子啊？ When people reduce，你下次我買唔使錢啊，你拎啊。咁呢個 reduce 就係可以睇翻啱啱上面呢度 reduce 就係 use less of something，即係減少使用一個嘢可以減少，例如
Turning off the water when we brush our teeth is a way of reducing。有冇人知呢個 turning off the water when we brush our teeth 係講緊咩啊？我知道，即係用水，佢嘅意思即係刷牙嗰陣時唔好用咁多水，即係你刷牙有少少覺嗰陣得時你就熄水，唔好邊刷邊開水。咁樣會浪費個水。係啊，因為你都冇用到係啊，喺度開水。係啱，即係 brush our teeth 嘅意思就係刷牙。咁 turning off the water 即係熄咗個水龍頭，所以係 we don't waste water by doing this。你啱啱講咗呢個 waste 嘅意思就係浪費。係。咁呢個成句係 introduce，即係嗰個我哋三個有唔同嘅方法。讓地球成為一個綠色嘅地方，就係咩 reduce 係咩啊？係嘅。 recycle。咩 reduce 係咩啊？新年嘅。reduce 佢啱啱係講咗 when people reduce it means they are using less of something。你減少係即係 reuse 即係重複使用之後 recycle 係回收。咁我哋第一段讀完，我哋試下讀第二段啦。Reusing is to use the things we already have again。 Reduce Wearing is into use the the brushing things we already we already have have again. 係 We can use reusable shopping bags made of cloth。 We can use And reusable shopping bags made of clothes instead Instead of plastic plastic bags bags when when we we go go to a to supermarket. Using both sides of the paper is also a way of reusing。 係咁啱啱第一段呢個係講緊呢個 reduce， 咁輪到呢個就係 reuse。呢個第一句係解釋咗 reusing is to use the things we already have again， 即係重複用我哋已經有嘅嘢。例如 we can use reusable shopping bags made of cloth。 有冇人知呢個 shopping bags 係咩啊？即係自己備用一個即係環保袋咯。係 shopping bags 即係購物袋。佢俾你一啲膠袋嘅 reusable 話，你下次即係環保。即係譬如話你去超級市場度買啲嘢啦，但係你冇帶環保袋，所以佢就俾咗你一啲膠袋。咁既然你其實即係譬如話，就算你真係冇咗即係你唔記得帶環保袋，其實你都仲有一個好好嘅方法，就係當佢俾你一個膠袋嘅陣時，你翻到屋企之後，將啲嘢攞晒出嚟，跟住將個膠袋接好，下次裝你屋企嘅垃圾桶嗰陣時，就可以再用一次。係啊，咁呢個就係叫 reuse。咁呢個係 reusable shopping bags made of cloth。 有冇人知呢個 cloth 呢個材料係咩？布。係，即係佢呢句係講緊我哋可以用一啲可以重複用嘅購物袋，係用布呢個材料嚟整 ，instead of 即係愛嚟代替 plastic bags， 係代替嗰啲膠袋。When we go to a supermarket， 呢個 supermarket 帶俾環保袋。係即係去超市嗰陣應該要帶一個環保袋愛嚟代替嗰啲膠袋，咁樣可以係 save the environment。咁呢度仲有一個例子可以 using both sides of the paper is also a way of reusing。 你哋知唔知道 using both sides of the paper 係咩啊？用環保紙。係你呢個 paper 係啱，就係紙，係呢個 both sides， 即係用兩邊。例如你喺個紙上面寫咗啲嘢，可以即係譬如話你用一張紙啦，
印嗰啲嘢，就係最終你印多咗，咁你後面應該如果仲有白色嘅，即係你譬如話你後面仲有白色嘅，你下次畫畫啊、寫字啊、做筆記啊都可以攞嚟用。係啊，咁呢個都係一個 way of reusing，就係可以重複用嗰張紙，如果仲有啲白位，可以反翻個字，可以再用。呢個第二段就係講呢個 reusing 嘅意思，同埋俾咗兩個例子，一個係可以用一啲 reusable 嘅購物袋，之後第二個係可以再 use 嗰啲 paper。咁呢度而家我哋會講最後一句係關於 recycle，我哋再讀一次。Finally, we can recycle. Recycling is to create new materials from old ones. Recycling is the To create new materials from old ones. Materials from old ones. Materials like paper and plastic can be recycled. Materials like paper stick Can be recycled. 之後係 You can recycle the things like newspapers, soda cans, and magazines. You can recycle the things like newspapers, soda cans, and magazines. 之後最後一句係 If we want to live in a green and clean world, we must take care of our world. If we want If we want to live in a green and clean world, we must take care of our world. 係，咁呢個 finally 即係最後，我哋可以 we can recycle 即係回收。係，咁呢度佢講緊呢個回收嘅意思就係 to create new materials from old ones。materials 即係材料，咁可以用啲舊嘅材料愛嚟創作一啲新嘅嘢。例如呢度寫咗兩個例子，兩個材料係 paper and plastic。咁你哋知唔知 paper and plastic 係咩啊？紙同埋塑膠。係。之後 You can recycle the things like newspapers, soda cans, and magazines。呢句係俾咗三個唔同可以回收嘅嘢。你都可以回收嗰啲嘢，譬如好似即係嗰啲新聞嘅嗰啲紙啦，即係雜誌嗰啲紙啊，係嘛？係啊，呢個 newspapers 即係報紙。報紙。呢個 soda cans，你哋知唔知道 soda cans 係乜？罐頭。係啊，罐頭嗰啲飲品。最後一個係 magazines，係雜誌。咁記得呢個 newspapers 同 magazines 係唔同嘅。newspapers 即係報紙，同埋 magazines 就係雜誌。係，咁佢哋講緊我哋呢三樣嘢都係可以回收嘅，可以 recycle。最後一句係講緊 If we want to live in a green and clean world, we must take care of our world。咁呢度佢用咗兩個字係 green and clean。首先呢個 green 係就係綠色，即係健康或者係呢個 clean 咧，呢個 clean 即係整潔整潔乾淨，條街冇垃圾嘅一個世界。係一個乾淨嘅世界。咁最後係 We must take care of our world。呢個 take care 呢個動詞嘅意思係咩啊？
take care 即係照顧。係，咁成句係講緊，如果我哋要 live 即係生活喺一個綠色同埋乾淨嘅世界度生活，我哋 we must 呢個係要照顧好我哋個地球。係啊啱，呢個 must 即係我哋一定要照顧好我哋嘅世界。咁而家我哋讀完呢段係講緊 reduce, reuse and recycle。咁佢哋都俾咗好多唔同嘅例子，係 what we can do，我哋可以做啲咩？例如 turn off the tap when brushing your teeth，同埋 use reusable shopping bags and recycle magazines and newspapers。咁我哋再讀多一次呢個，第一個係 turn off the tap when brushing your teeth。 Turn off the tap when brushing your tooth。係呢個係 teeth， 係 tooth 即係一個牙齒，但係呢個 teeth 就係成個牙。呢個係 use reusable shopping bags。 Use reusable shopping bags。最後一個係 recycle magazines and newspapers。 Recycle magazines and newspapers。係，咁而家仲有啲時間，有一個你哋可以寫5個句子，係講你喺屋企，你自己喺屋企裏邊可以做啲咩嘢，愛嚟保護個環境。咁呢度有啲例子，一啲句子嘅開頭 ，To save the environment, I can。呢度係老師，呢三個我想問一樣嘢。係我想問下最後一堂係幾時啊？今日就係最後一堂。哦，咁呢個其實功課唔使俾我哋睇，但係你可以自己練下寫句子嘅能力。有呢3個係一啲例子。第二個係 To save water, I will。呢個 save water 有冇人知係咩？水。係嗯，之後最後一個係 To prevent plastic pollution, I can。有冇人記得我哋之前講過 plastic pollution 係咩啊？塑膠再用。可以睇返呢度哦， pollution 即係污染。塑膠污染咯。係，我講過呢個污染有3個唔同種，係 air、marine and plastic。呢度係講緊呢個塑膠嘅污染，愛嚟 to prevent plastic pollution, I can。咁呢度3個例子，咁而家你哋可以喺本簿度寫出5個唔同句子，可以係同呢度上面嘅唔同嘅，可以自己諗，你哋自己喺家裏個屋企裏邊可以點樣愛嚟保護到嗰個環境。你哋可以開始寫，之後我可能問你哋讀出你啲句子。而家可以開始。老師，咁即係回收食物，即係廚餘，點講啊？即係英文。廚餘回收嘅話，個方法就係可能啲人咧會將你食剩嘅嗰啲材料化為肥料嘅，跟住去種植嗰啲植物。係咪你啱啱講過係咪？廚餘嘅英文。可唔可以講多一次？啱啱聽唔到。廚餘嘅英文。佢話廚餘回收嘅英文就係 recycle ingredients。呢個 ingredient 即係整食物嗰啲 ingredient。
咁如果你哋有其他啲中文字唔識翻譯，可以問我，我幫你喺英文講。老師，係，我想上個廁所。可以。咁有邊個寫完嘅可以分享下佢寫咗啲咩啊？可以講一個，每人講一個句子啊。可能 Oscar 你寫咗啲咩？綠色的係 to save 咩啊？嗯你係咪想講呢個？咁你可以可唔可以講多一次？to save 綠色的係咪上邊呢個？係 to save the environment。 environment I can use less 呢個係 I can use less plastic bags。 plastic bags and use the and use the 係咪呢個？use the fan。 use the instead of air conditioner。 instead of
air conditioner。 conditioner。係，你寫得好好，你舉咗兩個例子，第一個係 use less plastic bags，就係嗰啲膠袋要用少啲，同埋 use the fan instead of the air conditioner，即係呢個 fan 就係風扇，同埋 air conditioner 即係冷氣。咁 instead of 即係用嗰個風扇愛嚟代替嗰個 air conditioner。咁仲有邊個可以分享下佢寫咗一個句子？係咪 Candy 啊？你個名係，你可唔可以分享一個你寫咗嘅句子？彤彤係你啊？你唔係叫 Candy 咩？你唔係咩？因為你用緊媽咪嘅名啊，所以個 Candy 而家咪係你咯。係，你可唔可以講一個你寫低咗嘅句子啊？關於你點樣可以保護個環境？ To save the environment, I can use shopping bag 係 and 啊， and use the fan instead of the air conditioner. 係啊，寫得好好。記得呢個係 environment， Environment. 係嗯，咁仲有邊個可以分享下佢寫咗啲咩？我好快，我寫一樣嘢就好快得㗎喇。好，好，哟，还有几分钟上完啦？我看一下，还2分钟上完了。上到10点15分吗？上到10点15分吗？啊？上到几点啊？再看一下。Andrew 同埋 Cindy 會唔會想分享啊？寫得個有啲短，都可以同大家分享下。但係唔係跟住呢啲嗰啲句子，係啊，都可以講。簡單嗰種。After lunch, we can 那决 recycle 定应该 in ingredients， ingredients. 係啊，呢個好好，就係你講緊食 after lunch，we can recycle。咁你喺中間可以加個 the，即係 recycle the ingredients。咁如果可以加長呢個句子咧，可以再諗下有啲咩方法係食完 lunch 可以做啲咩？例如 we can recycle the ingredients and 可以話 we can recycle the ingredients to not waste food，就係呢個再用呢啲調料 to not waste food，即係唔好浪費食物。咁樣你可以加最後呢個部分，可以加長呢個句子。咁最後一個同學，你可唔可以分享下你寫咗啲咩？我仲爭少少好煩。好。
等陣我再睇下先。OK，我而家講啦。可以。 OK。Make the leftover red packet。我講嘅 red packet 係嗰啲即係用剩低嘅嗰啲紅包封 at home into a small handcraft。係啦，寫得好好，就係可以整嗰啲 leftover red packets，即係留翻嗰啲，即係嗰啲新年送嗰啲 red packets at home into a small handcraft。咁你可以喺前面加一個，例如呢度上面 to save the environment。I can to save the environment, I can make the leftover red packets at home into a small handcraft。咁樣可以加長呢個句子，同埋講明呢個make the leftover red packets 係可以保護到嗰個環境。因為我要揾嗰啲字嘅意思西比較耐。係。咁而家時間差唔多。咁我哋總結下我哋今日講嘅話題就係環境，同埋我哋學咗一啲有啲咩環境嘅問題，同埋一啲可以保護環境嘅方法。咁希望你哋大家會記得我哋今堂學過啲嘢，同埋今日係最後一堂，所以我哋唔會再有呢個 English program。好，咁我哋多謝 Sophie 老師教我哋寫堂。好，咁多謝晒大家。咁我哋今日個英文堂就到呢度。Sophie 有冇其他嘢要補充啊？冇啦。好，唔該晒大家。咁大家黑雨喺屋企注意安全啊，咁就唔好隨意出街啦。好，拜拜。多謝老師，拜拜。多謝 Hera。